Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Moni ma viewers nonse kuno wasuza wadiye suza Omala Kasungu kumene a Vice President Dr. Michael Usi amene ndi President wa wodya zake alibe mlandu ali pano lero basuza mukuona makule ena wa awo Vice President amene ala President awodya zake alibe mlandu Dr. Michael Usi afika nthawi ina iliyonse pamalo panopo. Anthu onse ali ready kuti aone Dr. Michael Usi. Onse anthu awakhala kuseuko onse uko afuna aone a Dr. Michael Usi kuti atilankhula zotani zimene zichitike pano. Tili kuno kwasuza ndipo kwati Yesu zaso kumene tili kuno ndipo mkhale pomwepo pali zambiri tu pano, pali zambiri aliyense akuona lero liliko anthu onse awo akuyikira Dr. Michael Usi kuti amve kuti awanyamulira chani zolankhula chani pano. Sikomo kwambiri sikomo nthawi ina iliyonse akhala kutulukira awo akufika pano. pemphe wina alowe mbalo. A president akubwera tatiye ntalandira president. Nyimbo ndiye ni nyimbo. Kama tunga vele aindengwa memwe
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.